K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Sa' li kutan a'an ki'elk li Jesus sa' kab'l ut koxk'ojlaaq chire li palaw. Naab'aleb' li tenamit koxe'xch'utub' rib' rik'in, jo'kan naq ki'ok sa' jun li jukub', kik'ojlaak ut chixjunileb' li tenamit xaqxookeb' chire li ha'. Ut naab'al li na'leb' kixye reheb' sa' jaljookil ru aatin. Kixye chi jo'ka'in: Ki'elk jun aj awinel chi awk, ut naq yo chi awk, wank li iyaj kinaqk chire li b'e. Ke'chalk li kok' xul ut ke'xwa'. Wan chik li iyaj kinaqk sa' pek ru b'arwi' jay ru li ch'och', ut sa' junpaat kimoqk xb'aan naq jay ru li ch'och'. Ab'anan naq kichalk li saq'e, kik'atk ut kichaqik xb'aan naq maak'a' li xxe'. Wank ajwi' li iyaj kinaqk sa' k'ix ru, ut naq kichamo'k li k'ix, kinat'e'k li iyaj xb'aan. Wan chik li iyaj kinaqk sa' chaab'il ch'och' ut ki'uuchink: wan kixk'e o'k'aal, wan oxk'aal ut wan chik 70. Ani wank xxik, chi'ab'inq. Raatin li Qaawa'.